Ismagilov Ozat, G'aybullina Ramziya, Sattarov Zaliya, Rahimov Almas, Nurmonova Aliya, Muhammadov Ramil, Bafina Xalida, Abdurahmonova Lila. Yalaga festivalning laureatlari ham diplomatlari bizning olqishlar ostida. Bizning savdo boshqarimiz, botirchiliklarimiz her birisi o'zining shonasina o'tiradi, o'zining sho'rini oladi. Endi her bir laureatga, diplomatga beya bergan bizning obro'li hukmdorlarni da aytib ketmishya bo'lmas. Shular populyar jurchi Lutsiya Musina, Boshqirdistonning populyar jurchi Zamar Shaybakov, Tataristonning xalq artisti Zuhra Sakabiyeva, Tataristonning xalq artisti Ridida G'alimova, Tataristonning otqazagan artisti G'azinur Faruqshin. Sizning olqishlar ostida haligi hukmdorlarning presidentli Tataristonning otqazagan artisti G'azinur Faruqshin. Basın turuşu bizden laureatlarını, diplomatlarını bulekleu için sahne turuna çağırabız. Arşay Roy'unu Başkarma Komiteti yetekçisinin sosyal meseleler boyunca orunbasarın Garif Janov Ramil İlgiz olan. Rahmet ediniz. Hayırlı kech, qadrli tomoshabinlar, hurmatli boshlig'lar, hurmatli bizning begida qatnashuvchilar, hurmatli Islam Raifovich, muhtaram juri a'zolari. Durustdan da endi ikkinchi kun barchamizni ko'rayotgan haligi pisholom shonalari kundan-kun endi aktuallasha boradi, ana ahamiyatini aslida biz naqadar tushuna boramiz. Agarda endi shu konkursga kelganda durustdan da konkursning aslida Şuşu babalardan kalgan milli gırıf adatını, tradisiyalarını, hünerçilikni üstürü. Haligi kol işleri, kol jılısını berip işlegen şanalarını endi aşılarına tugul respublika köleminde, Rossiya köleminde şular şekilde tanıylar, bilerler. Şulay haligi konkursun asılı şuşu havaskar jışlarını, sahneye yanağına ayak baskan jışlarını halkımızga tanıtı. Şulay endi haligi konkurs O indi Tatarmının şuşu halkka жеткирүү, анын ахаңын тыңлау, анын күшін тыңлау, анын тыйымлау әлбәттә şu конкурс негизинде алып барыла. Зур рахмат әлеге конкурсны оештырган сайлаучысызга, инде район хакимият башлыгы Илшат Абдуллаев исеменнән, һәм шәхсән үземнең исемнән иң олы рахмат һәм ихтирам сезгә җиткерәм.